Ni cukuik wakatu, Pak. Hah? Ndak ado nyo cukuik tu. Iya. Bang. Hah? Bang, Pak Adik. Aduh, takut. Boleh, Bang. Ndak, yo? Hah? Ndak, yo? Ndak ado doh. Cak di mah. Ya, angin kurang. Lah dianjuang ka bukik muahnyo lai. Ah, turun tidak? Anginnya tidak ada, guys. Pek, pek. Apa gambar nah tu nak lari yang nak kejar. Cerpen ko, Penis. Ampel, Penis. Yang bawah tu, Bang, modal dia. Bang. Lah, Pak, ambuih lah, Pak. Ambuih lah, Pak. Ah, ni, ayo, layang, layang. Oh, banang, oh. Payah mancari angin. Lah, gua. Masuak, masuak, samak. Baik, Kak. Pandang awak lu. Oh, iyo tu ah. Onjuang ijuang tu ah. Pak. Ini bersih tu. Sia. Iyo lah, sabana tu. Ya, anjuang aja jauah lah, Pak. Angin dak doh. Sama. Masuak samak mancari angin. Tibo di parak pisang. Tahu. Sampai apo? Sampai banang ah. Alik dia jo. Alik dia nak. Ya. Budek dia jo. Kalau model-model ko kondisi angin ko yang di layang-layang ko, Pak? Layang-layang limeh. Kayak begitu ah. Limeh ya? Ya. Memang kondisi angin. Layang lepai. Layang limeh ko dari batuang ko? Dari batuang bisa, dari apo bisa. Dari kayu bisa, cuman buek ya agak limeh. Ah, agak lunak. Ya, itu lunak. Ukurannya agak ketek. Ah, ketek. Yang ko mah. Ya. Angin lah. Lari, lari ka dalam samak, gai. Yang penting lah yang naiak. Eh, lari, ya. Emang lah. Emang lah dah. Berjuang. Yo. Berjuang untuk menang. Yo. Ni cukuik, cukuik wakatu, Pak. Hah? Nah, ado nyo cukuik, eh. Hanyo pas nyo ka naiak tu juo. Eh, sorot ah. Tibo lah batang kayu lai lah mah. Ya, beginilah, guys. Bertanding layang-layang di saat angin kurang. Ambil 7 menit. Ambil 7 menit. Putian. Tambahan 6 menit. Tambahan 6 menit. Siapa? Angin kateh tu dah, ada dah. Ya. Angin kateh tu dah. Lari taruih. Jo, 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 kuat, jo. Hei, lari taruih. Yo. Lari ka gunuang. Lari berapa kano? Lek baru. Deh. Angin, angin lah kisau jo. Angin lah kisau ko? Yo, angin lah kisau. Angin buah-buahan biaso ko mah. Dah, jo, punyo, jo. Udah, aku tanyo jo. Jo. Ikan ini, Andre. Tambah 2 menit. Ndak malawan doh. Tambah 2 menit. Semangat, Bang. Sayang kau mah. Angin mah. Lari, lari ka dalam samak, gai. Yang penting layang naiak. Lari, ya. Emang lah. Emang lah dah. Berjuang. Yo. Berjuang untuk menang. Yo. Ni cukuik yo ketua, Pak? Hah? Lah, ado nyo cukuik tu. Inyo pas jo ka naiak tu juo. Eh, sorot ah. Tibo lah batang kayu, lai lah mah. Ya, beginilah, guys. Bertanding layang-layang di saat angin kurang. Lele. Putian. Tambahan 6 menit. Tambahan 6 menit. Siapa? Angin kateh lo dah, dah. Ya. Kateh lo dah. Lari taruih. Jo, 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 jo. Hei, lari taruih. Yo. Lari ka gunuang. Lari parapuang ka no. Lek baru. Deh. Angin langkisau jo. Angin langkisau ko? Iyo, angin langkisau. Angin buah-buahan biasonyo ko mah. Siapa jo? Udah, aku tanyo jo. Tambahan 2 menit. Nak malawan dah. Tambahan 2 menit. Semangat, Bang.